Gitu dong. Ayo, lanjutin pertandingan yang kemarin. Iya, kan kita kalah kemarin. Ayo. Gelar, udah matang. Udah buka. Ayo, buka. Ada apa ini? Buset, orang apa? Buset. Aduh, ih, alam malah kopi belum bayar lagi. Ah. Buset, dikepung gua. Lumayan nih penghasilan gua. Gimana ini? Larinya kemana dia ini? Waduh, waduh, Kurang ajar itu kan. Capek apa ini? Penyihir gila ini. Ya, Kita kemana-mana nyari udah nggak ketemu ini. Mana banyak nyamuk. Ya, Capek begini nih. Kagak semenggah ini mau Ini urusannya. bagaimana kelanjutannya? Mau Terusin jangan nih. dicariin nggak? Ya tapi bagaimana dengan harta kita? Aduh, Ah bodoh, gua mah harta gua dikit sih. Lu yang colong banyak. Lu gimana kan? Udah, gua mah langsung aja balik. Gua pulang, bodoh amat. Yaudah kalau Urusin gini dah. kita carilah supaya itu penyihir gila ketemu sama kita. Jadi kita bisa nih. Bisa aja dah. Udah, Udah, udah. Kita cari bisa. masing-masing dah. Yuk. Ya, lu mana? Ngikut gua. Oh, iya. Mau gua gaji lu. Oh iya dah, ya. Ayo. Siap, dah. Tuh. Yuk kan? Tuh, bagaimana ya? Gimana kan? Kalau berani balik ini, Emang ngapa kan? udah pada habis. Habis semua. Iya, yang badar koprok. Badar koprok juga habis, diambil penyihir. Lah, ini bukan. Gan, Gimana ini? akhirnya kan udah mustika. Keluarin lah. Nah, iya udah. Iya. Ah, jangan deket-deket. Iya kan? Dah. Tuh, mustika gua. Buset, Keren dah. kan? Itu buah gandum kan, bukan mustika. Ih, sembarangan kalau vokal. Ini dari guru. Ai, bener kan? Biar bener. Yuk. Kita kasih tahu Bandar Koprok. Oh gitu. Ya. Ayo dah kalau gitu. Yuk. Ya. Cabut. Tembus ini mah pakai jimat gemen nih. Gan, Hei, kamu rumahnya no. Jualan koprok kagak maju loh no. mana? Lo oh, no. Ini nggak masuk baik. Buset, Bandar Koprok macul. Ya kan? Gila bener. Samperin yuk. Nah, ayo kita kerja sama sama dia nih. Ya. Yuk. Woi, set. Kurang ajar lu kan. Ada apa kan? Gila bener macul. Ya, Laguan baik. Makanya segala. begini kan. Karena harta gua udah habis dikuras penyihir gila itu, gua lebih baik nanam timun aja deh. Ini kita punya mustika. Kita uber tuh dia. Maksud penyihir lu gila. datang ke gua mau ngapain punya mustika lu? Kita kerja sama. Kita Oh. kepung tuh dia. Gue udah nggak mau lah. Gue mau tani timun aja. Udah mau deket bulan puasa nih. Ya kagak ces satu. Pokoknya bantuin lah. Biarin Gimana aja gue caranya? nggak saya suka. Lu urusan lu, gue urusan gua. Gimana kan? Gue mau jalan sendiri aja. Ya udah tuh kalau begitu mah. Ya udah, gue mau lanjut maju aja lo. Yang penting mah kita udah ada bahasa ya. Terserah udah. Udah, pergi, Yuk. pergi, pergi. Udah, Ya. udah. Wah, Gua nggak mau. Ganggu. Kurang ajar. Gua buka tanah gua. Biar gerakan gua lebih enteng. Buka mata. Eh, kendor juga lo. Itu berasa sapu. Kalau kepala orang udah empuk rengat pasti. Gue pemanasan dulu ah. Sepukul 20 gol mah. Iya. Makin dahsyat ilmu gua. Gua nyari orang buat gua turunin. Buset, buset, penyihir gila ada di sono. Bisa mabur. Wah, gua kudu berguru sama dia nih. Bisa nih. Samperin ah. Wih, penyihir gila, bocah. Lah, lu ngapain di situ? Gua lagi nyari ilmu. Hartaku mana yang kemarin? Harta yang mana? Yang kemarin lu ambil. Ora, gua bakal kuasin. Bagi sedikit mah gua. Kagak bakalan kuasin kalau itu mah. Itu keren ilmu mau lo. Ilmu apa? Kanuragan, kesaktian, mau lo. Yang kayak tadi. Iya, Boleh? bener. Lama nggak belajarnya? Duduk lu sila. Gua duduk. Iya. Akhirnya ketemu juga. Murid gua nih. Ilmu gua bakalan keturunin, gua turunin yang mau dibocah nih. Diam-diam lo. Udah siap kan lo? Ayo. Tapi jangan pakai sombongan ya buat ya. Kalau udah turunin. Jangan lu pakai sombongan. Iya, ayo, cepetan. Udah lu pakai ngebela yang lemah. Ya. Ya lu Oke. aja kemarin nyolong. Itu mah gua terpaksa. Wah, orang nih ilmu nih. Biar gila. Mau orang ilmu nih. Boleh. Ayo. Tunggu aja. Tunggu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Lagi. Ntar buat besok, ntar baru habis ilmunya. Ini mah nggak ada habisnya. Banyak terus, coba jajal. Jajal lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Pulang dulu ya. Pulang dulu. Lu mana pulang? Yaudah, pamer sama temen-temennya ya. Ya. Ya, tunjukkan. Oke. Pergi dia. Ngapain lu, Tong? Gue datang kemari, gue banggar koplok, mau minta harta gue yang lo ambil. Emang gue tahu lo penyihir gila. Gak Tapi bakalan. kenalin gue nih, Jaro Ramik dari Rawa Banjek. Kalau emang lo mau ngadu ilmu silakan, gue tantang di sini. Ikan bawal sambal terong. Lu Terus? jual, gua borong. Gue cocor, gue rengginang. Lo hancur, gue pasti menang. Gue harus ngeluarin ilmu juga. Ayo luhur, Pak. Cuma segitu kemampuan lo. Keratul maut lo. Waduh. Ada korban nono. Iya. Oh, si orang bandar koplok. Gua gelepak lo. Kenapa dia tuh? Set dah lu korban. Lah, ono. Penyihir gila ono belas ono. Buset dimatikan. Ono penyihir gila. Ayo kan, datang. Ayo, kali be ada napasnya. Iya, ayo. Ini nih, yang ngambil harta gua. Dah lu. Ada apa sih kan? Waduh, kamu tahu nih kan? Aduh, silakan, silakan. Kata mangsa baru kayak ini. Yang mau nantangin. Yang mau jajal ilmu gua lagi. Empat mah. Ada. Coba. Lah, mempan kan? Susah ya? Kan kan? Woi, ke sana. Mau ngapain? Gua minta harta gua. Harta yang mana lu minta? Orang berani balik gua. Ini kemarin lo main koplok. Mau bakalan gua kasihkan. Pelit amat lu. Lu langkain dulu mayat gua. Kalau Bagi lu apa berani. dikit lu gua? Kesian ini jalan gua. Kehabisan. Keluarin dulu kemampuan lu semua lawan gua. Kalau gua kalah, gua serahin harta lu. Ngerti nggak? Segitu doang kemampuan lo. Hah? Orang Gitu kaki doang. ini mah. Orang. Keluarin lagi. Gan. Berharga kan? Berharga kan? Terus. Sampai di titik darah penghabisan. Orang kuat kan? Gegabah sih lo. Modar kowe. Hah. Ayo. Pada mati semua. Guru gue udah capek nih. Mampus lu gua kerjain lu. Ya! Ini kayak ilmu yang gue punya ini. Boom. Ampun guru. Ampun guru. Guru pengkhianat. Orang hutan. Kuno. Orang hutan. Lu rasain nih. Oh, ya. Akibat pohon rambutan yang menimpa pundakmu, maka hilanglah semua kesaktianmu. Di akhir pertarungan yang sangat sengit, ora ada yang menang, ora ada yang kalah. Akhirnya pada modar semua. Tamat.